Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben size bir slime tarifi vereceğim. Evet, nasıl olacak bu? Ben size şimdi neyle yaptığımı göstereceğim. Evet, siz de lütfen yorumlara yazın nasıl bir Türk slime'lar istiyorsunuz. Ben şimdi böyle 2 tane yaptım. Evet, 2 Türk slime yaptım. 2 Türk tutkalla yaptım, özür dilerim. Bugün gerçekten karıştırıyorum ya ne söyleyeceğimi. Glitter glue. Evet, birincisi bu tutkal glitter glue simli bir tutkal yani. İşte boyalı değil ama simli ve işte sade bir tutkal, evet. Ve evet, borakslı suyumuz. Ben bu slime'ı şimdi yaptım. Bakın şimdi. Ne kadar ince ve ne kadar güzel. Yani evet. Şöyle çekelim. Yani sizin beğendiğiniz belki de siz beğenemezsiniz. Ama evet, herkesin yani herkesin tadı başkadır. Evet, bunu herkes biliyor. Evet, şimdikini de görüyorsunuz. Demin işte okul festindeydim. Oradan kalmış. İşte şöyle çiçekler, şeyler. Yani çok güzel, evet. Ben nerede yaşıyorum soruyorsanız, ben aslında Türkiye'de yaşamıyorum. Ben Belçika'da yaşıyorum. Ama ben Türkçe ve Bulgarca biliyorum. Niye? Bunu bilmiyorum. Yani iki dilde öğrendim. 2 dilde biliyorum yani. Yani çok söyleyeceğim yoktu. Tamam. Ben önerim bitti size. Sadece öneriyorum. Siz de lütfen deneyin. Evet. Bu tutkallar belki de şokta olabilir. Çünkü bir video baktım, hani varlar. Ve evet, başka zaman görüşürüz. Bye.